Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл дыккаг ӕркасты фыццаг байхъуыстытӕ хъуамӕ ацыдаиккой дыууын цыппӕрӕм апрелы. Фӕлӕ сӕ ахастой тӕрхонгондтӕй дыууӕйы, Ситохаты Сослан ӕмӕ Хохойты Аланы, судмӕ рӕстӕгмӕ кӕй нӕ сӕмбӕлын кодтой, уый тыххӕй. Кӕцыдӕр информацимӕ гӕсгӕ та ма тӕрхонгондтӕй иу, Цъукиты Азӕмӕт, гӕнӕн ис ӕмӕ ис фӕсарӕнты. Уымӕй уӕлдай ма нӕ фӕзындысты кӕцыдӕр адвокаттӕ. Ныр ӕмбырд ахастой иуӕндӕсӕм маймӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, Дзӕуджыхъӕуы тӕрхондон Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл цы тӕрхон рахаста, уый уынаффӕ кӕй аиуварс кодта фӕндзӕм кассацион суд. Ныр хъуыддагмӕ ӕркӕсдзысты дыккаг хатт. Дзӕуджыхъӕуы доныхъӕд сгарынц Реданты донӕмбырдгӕнӕны цур цы стихион карьер ссардтой, уый тыххӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ уый аххосӕй счъизи ис дон. Уыцы донӕмбырдгӕнӕнӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дон цӕуы горӕты фылдӕр хаймӕ. Уӕ зӕрдыл уын бадардзынӕн, ацы уагхыгъдмӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон сӕ цӕст кӕй ӕрдардтой ӕрмӕст нӕ публикацийы фӕстӕ. Куыд хъусын кӕнын кодтам, афтӕмӕй чидӕртӕ Терчы был цур къахтой дуртӕ ӕмӕ змис. Уыцы зӕхх та хауы санитарон хъахъхъӕнынады фыццаг зонӕмӕ. Доны хабӕртты регионалон оператор ног директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр уый тыххӕй уагдоны цӕуы басгӕрст. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард цыппар адӕймаджы. Заводскойы цӕрӕг Хуыбаты Дмитрий, Ногиры ӕфсымӕртӕ Засеты Сослан ӕмӕ Давид ӕмӕ Тарскийы цӕрӕг Наниты Чермен. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 217 адӕймаджы, хуссарӕй та 19. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ мартъийы усракурдӕй арӕхдӕр кодтой хицӕн. Афтӕмӕй республикӕйы ЗАГС-ы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рахицӕн кодтой 400 къайы. Уый фароны мартъиимӕ абаргӕ уыд 9% фылдӕр. Сӕ цард та баиу кодтой 207 къайы. Ацы бӕрӕггӕнӕн дӕр фӕкъаддӕр 3%-ыл. Сывӕллӕттӕ та мартъийы райгуырдис 677, фаронимӕ абаргӕ у фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты къаддӕр. Дун фӕндзӕм апрелы хсӕвыгон Куырттаты хъӕуы рцыдис ирӕттӕ ӕмӕ мӕхъӕлӕтты хсӕн хыл. Кӕцыдӕр информацимӕ гӕсгӕ хылы архайдтой фӕндзай адӕймагмӕ хӕстӕг. Быцӕугӕнджытӕ спайда кодтой травматикон хӕцӕнгарзӕй дӕр. Иуӕндӕс дзы фесты цӕфтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хыл рауадис хуымӕтӕг быцӕуы тыххӕй. Иу быцӕу та ма рауадис Цӕгат Ирыстоны гидты хсӕн. Гидты хсӕнадӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, сӕ коллегӕтӕ кӕй сарӕзтой ног ассоциаци ӕмӕ сӕхи хонынц ӕппӕтреспубликон организаци. Гидты хсӕнадмӕ раст нӕ фӕкаст, уыцы ассоциацимӕ кӕй бацыд, аккредитаци чи нӕ ацыд ӕмӕ иу хатт дӕр экскурси чи нӕма сарӕзта, ахӕм адӕм дӕр. Мӕнӕ фӕлтӕрӕн экскурсигӕнджытӕ та ассоциаци кӕй аразынц, уый зонгӕ дӕр нӕ бакодтой. Гидтӕ ӕмбарынц, ахӕм ӕмбырд юридикон тыхмӕ гӕсгӕ йӕ бон кӕй у саразын кӕмӕнфӕнды дӕр. Фӕлӕ ацы ассоциацийы фӕзынд нымайынц профессионалон этикӕйы хӕлдыл. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдысты зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Ютубы кӕнӕ Одноклассникты. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!